Háire Rohingya zibon, din din aiyér, ekkánottún ekkán dhoóñr dhoóñr musibotor hóbor. Rohingyar nái cánti ek minit, asé fura ek din ocánti. Háire Rohingya zibon. Rohingya zodi cántir hotá hoité sailé totally no far, ocántir hotá hoité sailé 24 góntar mazé 24 gónta ocánti ókkol far. Háire Rohingya zibon. Aiyó, cúru gorí video onor añí miliyaré. Let's go. Onora beggún keén asó? Acá gorí onora ze ziyántu asó kúb bála asó. Alhamdulillah, onora dua hotá añí bála así. Beci ocánti lager, háli ekkán refugee camp or ekkán fire incident ekkán saiyaré beci ocánti lage. Hás gorí endilla ocántir ottór mazé camp or hálot ek fura thík nái dehér. Day by day beggún dhoóñr dhoóñr mamela ódde, sóñço kissú noór. Refugee camp ot zaiyaré yó. Toóu añárar koum hoóde íba, añárar Rohingya koum hoóde íba báiyain honó mikká cánti nái at the moment. Hoité sailé baiththá hotá hoilé de yían. Onor dai aijja zani loiyum de háli refugee camp or mazé ki ki jinis ókkol maincóttu ki ki hóti óiye, howán duwán hóti óiye, e jinis cán añí onoré aijja zanaibolla sai. Háli ziyán oindó zide zaga asé, yíanor nam óilde Kathal Gas Tala camp, 13 nombor camp, B block, er uggwá block asé, camp or mazé uggwá block asé, block or nam óilde B block. Toóu yíanor mazé oindó ze, yíanor mazé oindó riyaré uddúggún manúic zulum fai, yíanoré zodi hoité sai, first of all, añára ziyánor mazé niki fañs wokto nomás fori, endilla ekkán mosjid furi giyé goi. Tarfor fuijjé de altar bana óiye de onor 210 cán, ziín niki añárar gór fuijjé de 210 cán. Ar ekkán endilla zaga foijjé, ze zagar nam niki community safe space buli hoó. Yíanor mazé ekkán community safe space goittó de endilla ekkán zaga ariya, endilla ekkán zaga furi giyé goi. Tarfor fuijjé de onor toilet, toilet ziín asé, ziín niki añára bathroom wagaira toilet ókkol gorí, endilla toilet fuijjé de 45 cán. Fuijjé de bathroom cubicle ziín hoó, íin fuijjé de 45 cán. Fuijjé de hoité sailé distribution center buli hoó. Ziyánor mazé niki tran, endilla one yían zeéñtte manúic ókkolóre dite zawa, zemon fruit ókkol de, endilla hygiene kit ókkol zeéñtte ítara distribution gorówa, endilla ekkán distribution center furi giyé goi. Tarfor fuijjé de brand shop óiye de 45 cán. 45 cán beci dhoóñr dhoóñr duan ókkol furi giyé goi, ziín niki Kathal Gas Talar mazé duan ókkol gorí eriyé. Endilla 45 cán duan ókkol, dhoóñr dhoóñr duan ókkol furi giyé goi. Ei maincé zeéne faní wagaira loibolla hodún, héçe hodún stand tap diyé. Endilla híin de asé damage ói giyé goi, hoité sar direct báñgi giyé goi ba furi giyé goi, héndilla honó hazot no gulibó de héen hoité sar diriya. Héndilla añcthuwán jinis, añcthuwá point damage ói giyé goi. Héen óile ehón onor dai zani loiyum de hodúggún manúic hóti óiye, honó manúic mosjid óiye né, ar hó házar maincé gór sára óiye at the moment. Ehónor hotá hoité sailé hó házar manúic gór sára óiye. 4000 manúic gór sára óiye, injured population óiye de onor 10 zon, mani ze niki ekkána zohóm faiye, duk faiye. Toóu onor zodi se dead population or hotá zodi se añí onoré hoité sai, tahále alhamdulillah uggwá manúic ó no more, alhamdulillah morattú de asé basi asé manúic. Ehón totally hoité sailé aijja óilde sad moment ar Rohingya refugee camp or moment ar endilla. Kúci zindigi mazé asé de dóro ne. Ehón Rohingya lla iín toó ar toó ocántir hotá hoi hoi ar toó nái. Yían ekkán toó kúci zindigi hoó foribó fán lara. Fottí din hóbor aiyér din ekkán tún ekkán biggest day by day dangerous to dangerous aiyér de. Dangerous, tar mani háilla honó ekkán simple dangerous endilla honó no, biggest óiyaré aiyér de. Video beci bák share goríba, share gorí de asé onno uggwá manúicoré de asé zanaibar kucíc goríba, kiyólla beci maincé asé de ki honó mosjid óiye né héndilla ekkán hóbor loiyaré asé, honó manúic zohóm tohóm faiye né héndilla ekkán beci manúic ókkol tension or mazé asé, honó yían zanito sar. Toóu aijja onor hañsé ekkán request táibo de video share gorí beggúnore ekkán gorí zanibolla buli ar ekkán opportunity gorí do. Yían onor responsibility buli añí mone gorí. Next uggwá video mazé onor loi beci taratari dehá ór. Totokkón foijjonto one bála táko, susto táko. Assalamu alaikum.